di mana? Assalamualaikum. Ini kita sudah sampai di Kecamatan Pulau Sari, Kabupaten Pemalang. Kita hari ini rencana mau eksekusi kegiatan rehab bedah rumah di tempatnya Ananda Farehan di Desa Walangsanga, Kecamatan Moga, Kabupaten Pemalang. Di samping saya, sini pribadi saya, Mas Tapas Bagus Aprila. Halo Bang. Di samping asisten pribadi saya, Cindy Ranadita. Yang ini koordinator pos wilayah Pemalang. Lagi di mana, Mas?